Сьогодні у Гомелі вшановували переможців і призерів других європейських гульнів. Гаворка на зустрічі так само про перспективи уділу спортсмена в області у літніх олімпійських гульнях, які у наступному році пройдуть у Токіо. По словах організаторів, гэта олімпіада стане самой інноваційною за всю історію проведення спаборництва у такого узроўню. З досягненнями і планами спортсмена у регіону ознайомилися наші кореспонденти. Ушанування чемпіонів і призерів других європейських гульнів, а так само їх тренерів, проходять у Льодовим палаці. Нагода для такого мероприємства більш, ніж приємна. На європейських гульнях представники Гомельської області завоювали 20 медалів – 8 золотих, 6 серебряних і 6 бронзових. Спортсмени кажуть, що це були вельми непрості спаборництви. Боротьба була достойна, була сильна, суперниці всі були дуже сильні і топові. Поэтому выступали мы в природных стенах в очень таких жестких условиях, тем более погода была не очень удачная. Это и встречный ветер, и ливень пошел на заезд. Гоноровые грамоты Гомельского облвыканкама спортсменам, подяки тренерам, которые рыхтовали переможцев и призеров других европейских гульнев. Это ушанование еще одно подтверждение того факту, что на Гомельщине существует добрая школа подрыхтовки чемпионов. Подчас мероприемства слова подяки гучать у адрес первого олимпийского чемпиона Беларуси Леонида Гейштера, якому сьогодні сповнилося 83 гады. У тепер уже далеким 1960-м ён разом з Сергеем Макаренком завоював олімпійське золото у Римі. У веславання на каное на дистанції 1000 метрів їм не було рівних. І гэта при тим, що тагачасні умови для тренувань з теперішніми порівняти ніяк нельга. Не було ні спортзалів, ні басейну, нічого. Я родився в монастирці, там во дворі я тренувався, там камні, там резини і прочее на лижах. Я только вот такая была подготовка. И в истории нашей республики я первый стал тренироваться в январе месяце, который мороз 20 градусов, у нас там монастырьке течение, и полыня не замерзала. И я тренировался. Это был очень большой риск. После отпочинку удельники других европейских гульня узно починают тренировки. Напереди спаборництвы республиканского узровню и борьба за олимпийские лицензии. Частка спортсменов, до речи, у гэтые дни тренируются у Гомеле. На данный момент у нас установительный период. Мы немножко адаптируемся после отдыха. Мы месяц отдыхали после чемпионата мира. Немножко сейчас втягиваемся в тренировочный процесс. Здесь, кстати, базируемся в городе Гомеле. Для нас здесь создали шикарные условия. Нам здесь очень нравится. За два апошнія гады спортсмены Гомельской области на спаборництвах розного узроўню завоевали 250 медалей. Гэты поспех тлумачится у тым ліку увагай, якая надаецца умацаванню спортивной базы. У регионе открыты некалькі значных объектов. Лыжарольная трасса у Гомелі, новые бассейны у Мазыры и Ветцы, физкультурный комплекс у Брагіне. Апрача того, за апошнія три гады у области на треть павялічылася колькасць спортивных классов. Зараз у іх займаются каля 2300 навучэнцаў. І такая лічба. На сёння прадстаўнікі рэгіёна заваявалі 12 ліцэнзій на алімпійскія гульні ў Токіа. І толькі гэтымі спаборніцтвамі сусветнага ўзроўню нашы планы не абмяжоўваюцца. Гомель уже в ноябре этого года первый историй страны первый чемпионат Европы по борьбе среди спортсменов-инвалидов по слуху. Проведение таких значимых мероприятий способствует не только популяризации белорусского спортивного движения на международной арене, но и формирует имидж города и области, а также развивает туристическую привлекательность региона. Олег Сентюров, Светлана Князева, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».